Jesuh, na tuukhal ṭha le na sangka in nangmah le na innsungsang zate in a lo humhim ding ih a lo umpi ding. Nitin Manna kum 2021, April ni 28, tlawngkai ni thum. Jesuh cu na tuukhal ṭha le sangka a si. Johan bung 10 cang 7. Jesuh in hitin a sim sal, "Thungai tein ka lo sim, kei cu tuu hrangah sangka ka si," a ti. Jesuh in, "Keimah cu tuu hrangah sangka ka si," a ti. Ziang a ti can si pei? Jesuh leitlun ih a len lai san ah inn pawl sangka khar le sangka on ti vek a rak um lo. Tuu pawl retnak ih hmun cu tuu pawl an lut thluh hnuah tuukhal cu sangka hram ah a it ṭheu. Cutin tuukhal cu tuu pawl hrangah sangka ah a cang ta. Jesuh in dungthluntu pawl hnenah, "Keimah cu tuukhal ṭha ka si," a ti tikah amah cu a tuu pawl hrangah lutnak ding sangka ka si a ti can a si. Johan bung 10 cang 11. Dungthluntu pawl le kanmah hnenih Jesuh ih sim duhmi cu, "Ka tuu inn sungah ka tuu pawl cu an him ringring, famkim zet in kilhim an si ih ka mit in ka zoh ringring," a ti can a si. Curuangah a lenglam ih siatsuahtu khal an lut thei lo ih tuu pawl an siatsuah thei lo, ziangahtile Jesuh cu tuu hrangah sangka a si. Curuangah nangmah lo hnaihnoktu ding Satan in sangka a lo king ih ṭihphannak na neih tikah nangmah cu thuahhnih ih humhim na si zia hmu thiam aw. Jesuh cu tuukhal ṭha le tuu hrangah sangka a si. Tuukhal ṭha a sinak in na hrangah a nun a pek ih farahnak, natnak le camsiatnak sung ihsin a lo tlen zo. Jesuh cu na hrangah sangka a si ih Satan in lo siatsuah thei lo dingin a lo kil a si. Na hrangih a thisen a thlet zo ruangah tuufano thisen hnihmi sangka khar sungih umtu na si. Thlisia, tilet, tisuar le siatralnak, natnak le thihnak pawl in nangmah le na innsung dang cu an lo len ding. Ziangahtile Khrih thisen ih humhimmi nan si zo ruangah. Israel mi pawl Izipt ram ah Lantak Puai zan ah siatsuahtu thihnak cu an innsung a lut thei lo, ziangahtile tuufano thisen an sangka an hnih ruangah a si ti kha vun ciangmang sal aw. Tuni ah buainak um lo le ṭihphang loin na um thei. Jesuh cu na tuukhal ṭha le na sangka a si ti na thei fiang asile amah in a lo kilveng ding ih siatralnak tong lo dingin a lo humhim ding. Jesuh cu na umnak innpi le na beunak lungpi a si. Jesuh na tuukhal ṭha le na sangka in nangmah le na innsungsang zate in a lo humhim ding ih a lo umpi ding.